Jotono lamsogo The Secret of Life YouTube channel. Tini haino hai norokni bagwi tei kaisa kwtal update video tubui phaikha. Tom update video hinkhe tini norok ani o video ni title tei thumbnail nugwi kaham khe sawi mankha ang tini bo topic eba bo kokno sana nai tong. Tabuk social media o baksa borok popular wngna bagwi sak sakno hamya samung khlaiwi eba sak sak viral wngwi no bo popular wngwi thango. Ao norok kubui no khnakha, tabuk ni dinni borok rok baksa baksa bo nijini popular wngna muchung khe bo nijino viral wngo. Hai hinkhe bo bui bai lukurok bai eba he kwbangma media rok bai no bo popular wngwi viral khlaijago. Hinkhe aboni bisingo ang khoroksa mahai sanai je bo popular wngna muchungwi sak sakno emon khe viral khlaikha, belai kheno uanamasingcha tei bo mwnwi nai norok. Hinkhe lai thangni salo je swi butharnai eba swi sikok, swi chanai ni video to ang norok nukha na. Jodi nukya kho hinkhe video ni description ang a video ni link riwi rinai, norok oro thangwi nai mano. Tabuk kwbangma luku teisa uansugwi tongkha na tabuk obo bahai video hinwi. A video wngkha o je swi sikok eba swi butharnai o chwra bo social media o phaiwi eba khe bini kaisa video viral wngkha. Abo bahai video hinkhe sakni ri khugwi, mane khe sago ek phuta o kunu dress kwrwi, norok kwbangma legend no bujikha na, sago ek phuta o ri kwrwi bo direct mwsao. Abo bo gan norok khna khe teisa mwnwi nai, belai kheno borok bai mwchangkha, sak bai mwchangkha o gan. O je bo je dance khaima gan wngkha Koi Mil Gaya, kaisa Hindi film nukya de norok, je Koi Mil Gaya film o Jadu Jadu hinwi kaisa gan tongmani, o gan se mwsao. Norok jodi no o bini video naina muchungo hinkhe tabuk je video nai tongmani aboni description o kaisa WhatsApp group tongo, mane khe abo ani WhatsApp group tongo. Norok chini WhatsApp group o thangwi nai mano, eba khe chini WhatsApp group o join khlai khe nai manya. Tai kaisa kok paithago sana muchungo je norok tabuk bo channel o subscribe khe wngwi channel o subscribe khai di, tangwi hinkhe ang jephuru omo hai kwtal kwtal update rio a jorao norok dakti dakti nai mana bagwi. Tabuk thangwi naidi o je swi sikok eba khe swi butharnai bo jadu jadu wngwi bahai khe jadu wngjak, thangwi naidi. Aswkno hambai.